Amin. Mari doa itu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tol di perbadia na Tuhan palangit dohot tanon. Amin. Saingot ma ale Jehovah, akkadenggan ni basam dohot asini roham, aisian narobi do akkai, asaunang marsurak-surak akka musukku midaau, ale de bataku, marhapo satu hodo au, sayunang paila au, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, amani saluhut para sini roham, nunga ditatapo hami bang somon, aidang majua ho mangaleon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus, tutangan nina pardosa, asa taonon na haleaon, dohot siak ni bagi saat rodi, hauna pinarsilang, saitu pahi hami marhitei asi ni roham, asa margogo hami jalan marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami, dia kasih taonon.
asa marsangap guarmu, dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot todi perbadia marhite-hite hami. Amin. Mari di mahita. Tatangihon ma patik ni debata, imanasian patik parjolo 1, patik pasapuluh. Patik parjolo, audo Jehova debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganomu jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi di bagasan aik na di totoru nitano yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon gorni di bata yang go soture dalanna. Ay honahumna do sogot akka na marsineang di gorna. Patik paupaton. Ingot tamuma pabadiaon ari minggui. Dinaono mari maulahamu nasa siulaumu. Alay yang go ari papituhoni. Ari paradianan ni Jehova de batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutan ni halap pe, namang gembati hutam. Ai dinaono mari rodi toppa dewata, langit do tano, do laut do nasa isina. Dungi maradia do ibana, di hari papituhoni, di bahini do, ubain na di pasu-pasu de bata Jehova, hari paradianan nai, jala di parbadiai. Patik palimahon. Iko pasangapomu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jehova de batam di ho. Patik paunopon. Unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon. Unak ko manako, patik pasiahon. Unak ko olo makatidakon hata na sotutu, maralohot donga jolma, patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham, donga saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Bohado padok ni debata taringot tupatik na sapului, odo. Audo Jehova debatam, ninna debatata. Pargogo na sohatu dosan jala parimas, siluluhot dosa ni amama, tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akka na sogoroha diau. Alai asido rohaku, di akka na maribu-ribu, akka na marholong ni roha di au, naso mangalaosi patikki. Ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata, mangulaon na obar tu patiki. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami,
mangulahon na ubar tu patikmi. Amen. Mari dimahita. Taulak kini. Nabal. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan Debata amanami na di Banua Gijang, hodor na patupahon hasesau ni dosa di hami, halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham, saya si maroham di hami, akan na mangarsakod dosa nami, say sahapi matu bagasar roham nami, hasesan ni dosa nami, lehum matuhami todim nabadiyai, asa unang ganggu rohanami, diasi ni roham, alai asahot rohanami marhapor seaon, lahom manggotapon, nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasatami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu, jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo pakaholongion ni debata di portibion, pola do anak na nasasadari di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan salileng ni leleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Marid dehita. Sai
Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel dihita di hari mingguon imanani enet sian Jeremia bidu 30 sada ayat 30 sada 1 ayat 34 marsika soring mahita amanginang majah. Idama narodo akka arisogot ninna Jahoba ukaokku ma padan naib baru tu pinopar ni si Israel dohot tu pinopar ni si Juda. Ayodo padan si bahenokku tu pinopar ni si Israel, dung salpu akka arion ninna Jahoba, lehonokku ma patikku tu bagasan ate-ate nasida, jala suratonokku doi tu bagasan roha nasida, asa au gabe debata nasida, jala nasida gabe bangsokku. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari deh. Tahatidakom maha porseotai, songon hinatidakon ni dongata saha porseaon, disadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo nasoatu dosan, natu mo palangin do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imanati nubuon ni si Maria, naga begabea siaton di perbadia, adora soa ubuan. Ido tuhata natuman nabernit, di panghuman ni silatus, namate terpajal do ibana di hau pinarsila, natua tu banatoru ding ditano, namulak mangolu di hari patoluhon,
nama naik tu surga, lahudul tu siam niribata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pamamulak so tutan on, manguhumi halak na mangolu do namate. Au porsea itu di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panyalat Kristen akan nabadia, do dia sesani dosa, do dia hatai namandok, mula mangolu do sogot di daging halak nang mate, do dia ngoluan na sora sudah. Amin. Tabegema kor lansia, lungi diuduti ina Kamis.
Tabigema titing na masa na maragam dihita di bagasam minggu. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hut-hut ma tikting nama ragam di Huriata di Bagasan Sadarion, Minggu sada Maret 2026. Naparjolo namangisi guarni Mingguta Sadarion, ima Minggu reminisere lapatanna sa ingot ma akadengga ni basam. Tersurat di Pesalmen 26 ayat sada. Topik minggu balgado holong ni rohani debata di Portibion. Napaduahon kelompok kor tu parmingguon tanggal 8 Maret 2026. Di pukul 7.30 namangisikur gabungan paropuan ina ama salom. Di pukul 10 punguan ama Jericho en harmonik en HKBP. Di pukul 10 pitu manang pukul 5 ama Huria dohot Rena. Di nomor patuluhon ibadah minggu pukul pitu 30 wib. Di tanggal 8 Maret 2026 nanang ro hita memakai bahasa Batak. Popaton marjamita parjamita tamu. Di parmingguon pukul 10 wib sadarion Namar jamita ima amang pendeta Albiner Hutauruk STH M.Hum. Selamat datang jala selamat melayani ma hupasahat hami tu amang padita nami. Palimahon amplop pembangunan. Di hari Minggu sadarion patu potado parpungu amplop pembangunan pasahat tapasahat mai ditiki pasahat ton pelean na paduahon. Paunopon amplop diakonia sosial. Di hari Minggu tanggal 8 nanang roon patu paon ni Huriata do papungu amplop diakonia sosial Huria. Napapituhon retreat calon situa dohot keluarga. Di hari Minggu sadarion sada Maret 2026 pukul 14. Sahatu hari Senin 2 Maret 2026 dipatu pada retreat calon situa angkatan 2024 dohot keluarga maringanan di Panas Cianjur nanuluhan ni uluan ni Huriata pendeta Adop Tasman Nababan STH didampingi calon padita INGURD Sihotang SSI. Pawaluhon panitia parheon seksi paropuan. Naryari Selasa 10 Februari 2026 nasalpu nunga dibentuk panitia pelaksana pareheon seksi paropuan aka guar-guar panitiai boima tajaha di warta jemaat. Napa 10hon pertanyaan sektor. Di hari Selasa tanggal 3 Maret 2026 di sektor Judea di bagas ni keluarga es manurung boru sialagan. Di sektor Kanaan di bagas ni keluarga te silaban boru manulang. Di sektor Efesus di bagas ni keluarga es sinaga boru manalu. Di sektor Galatia keluarga Pasaribu boru hutapea. Di sektor Filipi keluarga di bagas ni keluarga Nyonya Turnip boru napitupulu. Di sektor Philadelphia di bagas ni keluarga Luban Gaul boru marpaung. Alamatna boy matajah amang inang di acara na adong dihita. Di hari Rabu tanggal 4 Maret 2026 di sektor Sion di bagas ni keluarga Nyonya Majuntak boru gultum. Di sektor Betania di bagas ni keluarga Situate gultum boru hutapea.
Di sektor Roma, dibagas ni keluarga Nyonya Manulang SM, Boru Munte. Di sektor Nazaret, dibagas ni keluarga Nyonya Situa HB Siagian, Boru Sialagan. Di sektor Kolose, dibagas ni keluarga Amang Siregar, Boru Tapubolon. Di sektor Bethlehem, dibagas ni keluarga Siburian, Boru Raja Guguk. Tong mahata jaha alamatna na di acara na adong dihita amanginang. Na pasapuluhon, PA Seksi Perempuan Dohot Periodisasi Pengurus Seksi Perempuan. Di hari Rabu tanggal 4 Maret 2026 di Patupado PA Seksi Perempuan masuk pukul 10.06 WIB. Husungguli hami matuhita saluhut akaina sian ganup sektor asaroma madohoti PAI. Dung sipul PA di Patupado rapat periodisasi laho mamilit pengurus seksi perempuan Huria Manang SPH. Tu periode 2026 sahat 2020 lalu naniluhon ni Dewan Koinonia. 10 sada rapot parhalado. Di hari Kamis 5 Maret 2026 mulai pukul 10 WIB di Patupado rapat parhalado makatai taringo tu calon situa nanaing majalo tohonan hobar tu aturan ni huriata dohot makatai aka proses pelaksanaan ni program pelayanan tahun 2026. Pasapuluh dahon pasahat tontohonan situa manang penahbisan situa. Di hari Minggu tanggal 8 Maret 2026 di permingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriata do pasahat tontohonan tu situa manang penahbisan situa. Pasapuluh toluhon torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 22 Maret 2026 godangna 687 halak. Na pasaplopoton ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 35 halak, ulang tahun pernikahan 10 tolu keluarga, Panita Padita Dohot Parhalado HKBP Cimanggis. Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran, dohot pernikahan, periode tanggal 2 sahat rodi tanggal 8 Maret 2026. Hatani debata napasikopon lasmi rohamuna tersurat di Jeremia 20 sia ayat 10 sada. Ainunga takas huboto sakap aka nahu pasakapi taringo tuhamu ninna Jehovah sakap hasonanga dotahe dada tuhamaguan asa au mangalehon tuhamu ujung nahinalunguton muna. Pasapuluh limahon pelean iuran diakonia sosial. Torop napasahaton pelean iuran diakonia sosial ni Huria di bagasan mingguan 10 tolu halak godangna 1.725.000 rupiah. Pasapulo nopon pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguan 10 kakak godangna 2.205.000 rupiah. Nah pasapuluh pituhon keuangan Huria. Huria 8.200.150 rupiah. Pembangunan 1.066.500 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 7.722.550 rupiah. Jumlah 16.110.000 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi akka peleani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton moliate mahu pasahat hami tu sayulut ruas nang pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakonia sosial saha tu bulan Februari 2026 dohot hamau liateon
Tu akan naso pasahato dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Akatikting manang informasi naso hujahahon hami suang songoni manang tikting nang parhepengon lengkap boy mata jaha diharotas tikting manang warta jemaat digital na boy dipidai marhite barcode manang QR code naung rade di bangkut tabe songoni ma tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhatama peleani bahen sangap di guarna mau lihat. Tabigima kor ama huria.
Marede mahita, huhu mata papungu pilihan sada A, dot sada B. martanya kita damini di batana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu, Shalom Malita Saluna. Mau lihat mah di Tuhata boita pajupa mangibati uriata KBB Resort Cimanggis dong
Betasi hami siano nama padua lihon mengibati huriata. Sebenarnya kami martugas yang di fungsional distrik Banten. Alani aka sida budabuan kurang lebih di HKBP distrik Banten. Tulu kami fungsional di si masing-masing kami tinggal di Bagas Nabi. Song lima kondisina jadi malu kami tinggal yang di Bagas tado di pondok-pondok ta nadong di Serengseng sawah Marsa Salima tu distrik Banten. Malu dong konven dawataka pertemuan formil. Song ini mah informasi najepek mudah-mudahan tu ari najenok boy tu lopi pipinata diaka ulang naik baru musik. Mulai tema dia manami inanami lansia lasroha maulope naking orang semangat dan apalah songo semangat niko ramai naking edi alai las doroha siade ujui ngotami apa lautik di jumlahna sonari lumayan banyak semangat lansia ya tu ina Kamis anggo ina Kamisom memang adigape jago turuson ya. Mulia mah itu rusuh semangat nih dia menami korama musik yang sangat menggelegar lasroh membereng. Suang song lima sotong hidup kita don olak pungwa Korean don disapa mangon. Kita sudah kamanga kainang na poso salnai horas kita saluna. Ujaha maju turpuk di minggu ta sadarion naung di surato di buku wartatai Ima Johannes tulu sian ayat sada ro di ayat 10 pitu. Ujahama ta payhuti hutma di bagasan rohata ganuk. Tuhan Yesus dohot si Nikodemus. Asa adong ma sahalak sian akaparise situani Yahudi namar goar Nikodemus naro burngin manopot ibana. Jadi di dok mama dokibana guru nami huboto hami do ho guru naro sian debata aidang terpatupa agiaise tada songon nabi nahin mi ia so debata donganna dungi nina Yesus mama ngalusi ibana tutu si tutudo nahudokot tuho yang goso tubuh jol masian gijang dang terbahesa marnida harajaone dibada dunginin nasi di Nikodemus mama dokibana sungut dia mah terbahet tubuh muse halak ia naung matua tung haulah sama mamasuhi si ubeoni inana asa tubuh. Jadi dia lusi Yesus mak tutu si tutudo nahudokon diho anggo sotu bujolma sian aik dohot sian todi dang habongotosa harajaon ne debata daging do natubu sia daging todi do natubu sian todi unang malongang roham ala hudok tuho ikut tubuhamu sian gijang nama ngulus dua logo dopak lomoni rohana dibigi hodo parangongosna alaidang dibotoho ha berhatanna manang ha sahatanna laosongonido ganup naung tubuh siat todi dungi nina Nikodemus ma mangalusi ibana songo dia ma terpajadi jadi nina Yesus mangalusi ibana oh guru ni bangsa Israel yang dibotohoi tutu si tutudo nahudokon diho huhatahon hamido nahuboto hami jalana huha tidakon hamido naung huidahami gabedang dijakon hamu na hu hati dakon hami
gariaka naditanoon huhatahot tuhamu dak porseahamu tung persea mahamu molo huhatahon tuhamu akka nadibanua gijam dangadong nama naik tu banua gijang ia so naung tuati sian banua gijang hima anak ni jolmai na di banua gijakian. Jadi songon naung pinatimbon ni si Musa uluhi di halongonan songoni naing patiboon anak ni jolmai asa dapotan hanguluan na saleleng ni lelengna ganup na persea di ibana rapi tayak 16 ai songonodo holong ni rohani debata di portibion pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganup na persea di ibana asa hanguluan na saleleng ni lelengna di ibana aidang disuruh debata anak na itu portibion asa uhuman na naing ma paluaon na portibion tahe ubahen na disuruh ima sahatna. Topik ni minggu ta disadarion di minggu reminiscere saya ingot ma dengan ni basam kasih Allah besar akan dunia ini balga holong ni debata di portibion. Next. Tapai utihu majo ahado na dipatupa Tuhan Yesus adorang di portibioni bana meloboi tajaha di Lukas 3 ayat 20 ise hita merningot olat ni 3 tahun teh Tuhan Yesus di portibion A 30 tahun hira-hira B 40 tahun A atau B A hira-hira 30 tahun Boita jahe di Lukas 3 ayat 20 di sini bayan silsilah tarobo ni Tuhan Yesus. Kurang lebih 30 tahun di mana di portibion terdok emak karya misi Tuhan Yesus. Na parjolo marjamita. Marjamita Tuhan Yesus dak songon sonari songon garijat tahun margorga Batak marase mar kristal adang balkonna uju Tuhan Yesus si portibion tu dolok doi mana marjamita sia sadainganan tu sadainganan bodu jahota di Matius di jamitan itu Tuhan Yesus. Nah paduahon imam mengajari hiado dong sada panurat mandok olah ni umur ni Tuhan Yesus 12 tahun dibuan tu bagas joro sahat tu 30 tahun di dia doi bana ternyata jawabannya adalah dia belajar dan title rabi ikon diparsiajari do songon istilah sonari akademis dia songon konsep ni Katolik belajar di biara asaido targori bana rabi mengajari maibana di sada inganan pangajarion sinagoge guarna hati hai napa tuluhon mengampuni songon balik ni perjanjian lama mulai perjanjian lama tabo tudukan tangan gatini tangan pat gatini pat pinggol abul ni pinggol hosa abul ni hosa molo di pamagoho hosa ni jolma iko mago hosam kanido perjanjian lama alaido Tuhan Yesus tarida doi ajaranna uju dihakimi seorang perempuan yang memang jelas-jelas melakukan dosa dan layak menurut hukum Yahudi dilempar mati. Tuhan Yesus mandok isehamu nasomar dosa sian napunguna isonon ibana maju parjulo laho melempar dong itu Tuhan Yesus ngoni mauhum manasida
satu pun tidak berani untuk berkata-kata. Bukan menghakimi tapi mengampuni. Nah, mangihut mujizat. Ise boleh kita meringot mujizat pertama Tuhan Yesus dia matahe menjadikan air menjadi anggur di kota pada pesta perkawinan. Pamalupun namar sahid mangusir akato dinahodar sahatuna panguluhon si Lazarus naung terdok mate opatari. Bahasa opatari ya do carzahitai molo di tradisi Yahudi molo tuluari dope ido dope mati suri ido asa opatari dung mate si baru pero Tuhan Yesus panguluhon ibana ingin mengklirkan ajaran Yahudi pada saat itu. Dungi Via Dolorosa menyelamatkan ima puncak karya misi ni Tuhan Yesus. Siana limaon jamita mengajari, mengampuni, mujizat, menyelamatkan. Ternyata seorang Nikodemus datang menghampiri Tuhan Yesus borngin. Ini Nikodemus ini pimpinan Yahudi loh, anggota Sanhedrin loh. Satuhona Nikodemus ini dalam instansinya adalah seorang yang ekstrim. Nah boy dohonon roy mana madapot Tuhan Yesus bahasa boy songoni diskusi ibana jala ima mewakili hita percakapan dengan Nikodemus. Aku berkata kepadamu, sungguh jika seorang tidak dilahirkan dari air dan roh, ia tidak masuk dalam kerajaan Allah. Apa yang dilahirkan dari daging adalah daging, dan apa yang dilahirkan dari roh adalah roh. Molo taatu sidui karya misi Yesus nalimai sian pangatusion dang dapot sai dang dapot rohami hai Nikodemus na tapi napis tarho. Paulus juga dari golongan Sanhedrin ya, golongan yang paling ekstrim hati hai, yang menganggap Yesus itu rival, yang menganggap ajaran Tuhan Yesus itu mengganggu atau mendobrak ajaran mereka. Bagi Tuhan Yesus sesuatu banget ini. Seorang pimpinan Yahudi mau datang kepada Tuhan Yesus. Isa maboy berengota si Nikodemuson naboy dohonokon takjub do ibana. Tu ajaran itu haji subasa boy songoni. Namangiut poin-poin naboy berengota dison sada taatusi ajaran itu haji Yesus ikon natubu di bagasa daging doh todi. Next. Namangihut musia kamang masih seputar diskusi antara Nikodemus dengan Tuhan Yesus. Kebenaran sejati dari Tuhan dilahirkan dari atas. Lahir baru. Dilahirkan kembali. Idok naking behado boy bayano tubuh muse mulak tubur tian nidaindang. Oh bukan ya, pangatusion nai baru akadia mana boy berengota hita manungai ngate. Katakan kita Nikodemus kecil ya di perngulu tahun yang menghampiri Tuhan Yesus dengan beberapa ajarannya. Molo piau padita, molo piau situa, molo piau aktivis gereja, molo piau songon salak ruas amadohotina. Jangan-jangan saya juga mewakili Nikodemus pada saat ini. Aduh nabui patuk bainota patadaho kita naung lahir baru, tidak jaminan molo ngapadita, molo ngasih tua, dan perlu berlahir baru. Setiap orang
setiap orang berapapun usia kita. Next, bukti saya yang sudah lahir baru. Dia mah buktina. Pabuahon naung lahir baru au. Tohodo kita naung lili Kristen. Sarupa doi dialog ni Tuhan Yesus doa salak penganut ajaran Musa. Hami pinopar ni si Abraham dohami. Hami pinopar ni partohonan dohami. Opuku padita na boruku Bibel Pro tanteku diakones gudak kami partohonan. Oh, emang kenapa? Apakah saya harus bilang wow keren banget? Gak harus kan? Itu benar. Molope opuku padita, molope au ngaliling aktivis gereja, mula sian siete heteheku rajin deo sekolah minggu. Mula dong festival dapuk juara dau, remaja naposo pe aktif duau, pelajar CDP dapat piagam duau, doh aktivis. Oke, so sweet kalau memang bisa begitu. Artinya apa? Apakah itu sudah jaminan menjadi lahir baru dalam gereja kita, dalam kehidupan kita? Di sana King, bukti saya lahir baru yang bertransformasi, ya, yang bertransformasi dari kepompong menjadi kupu-kupu. Habitat kepompong berbeda dengan habitat butterfly. Habitat kepompong itu senang dengan yang lembab-lembab. Artinya lahir baru dalam berarti ada sesuatu yang baru dalam kehidupan kita. Boy madi taputiki, ya. Molong apa dita 27 tahun perlu dope lahir baru? Ya apa tidak? Perlu dope? Masa sih? Itu tong. Siana maju perjulu dah. Ah, siana maju perjulu. Molong lansia perlu dope lahir baru? Baik naraku pe. Molong aina Kamis perlu dope lahir baru? Asal masih rohata mendok songoni. Hita pungo nama perlu dope lahir baru? Perlu hian kan? Sudah maju hita, naposo remaja amaina masih perlukah kita lahir baru? Narwaku pe. Ale setung tado kenanon etiki gereja dua lusi perlu. Dong mula kita sang gerejaon rohana maisi. Olak paditai melahir baru narohana. Itu doba. Tabutihi majoda. Na murahiahi ta muruk-muruk tahu tapi matong, ya. Au terkesat dau lagu nipok bataki. Nang muruk kau aiso adong labana. So sweet ya gitu ya. Aitung piri-piri yope emang solusi. Saya pikir enggak solusi. Daku waktu undang umur 54 tahun, saya sudah mengevaluasi, enggak solusi juga harus puri-piri, enggak solusi juga harus pinggang begini, leher punggung, yang ada tensi naik, ya enggak sih? Otik godang tatiru mahal aja wae, goalnya sama kok, ya. Memecahkan persoalan tidak harus piri-pirion, daido. Dan ikon manonggak-nonggak, au saya dok tiki dia kaurian asing. Unang polekon tegang rak leheri, situ ada hita. Tolong ambilkan dulu itu. Sebenarnya kan sama, minta tolong, beri buat tuh setokin, sebenarnya sama kan sebenarnya. Alai dok, alak bata kan mang. Ngakarakteri. Percaya nggak karakter bisa dirubah? Tergantung kitanya kan. Nih topiknya lahir baru nih, ya. Topiknya lahir baru, ya. Sotung tadok, anggo baku ya mang, mau namai mubah. Tergantung kita, ya. Imajo,
yang real aja lah ya. Naso manang na jarang membuka Alkitab, banang kepala seayat sadari debah. Nungain kan ngadong WA grup renungan harian. Ya kita taja hasudi. Ya apa tidak? Tergantung mood kali ya. Nah udangan, siano renungan. Ya paling tidak pilih satu lah, ya. Nah suapa laringgas martangiang, ya. Oh lu songoni, tiki hami sama mimpi remaja na poso, ya. Boleh nggak amang? Kalau berdua itu Pancasila amin. Hah? Mana ada Pancasila amin? Ya kan sudah di sana ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang beradab. Ajaran siapa itu? Nggak ada lah. Masa Pancasila amin? Topiknya lahir baru ya, siapapun kita. Unang tadok, ngapa di tahun 27 tahun, dan perlu biar lahir baru. Saya memposisikan diri seorang Nikodemus yang menghampiri Tuhan Yesus. Moloso lahir baru kita. Moloso olo kita bermetanoia. Jala itu slogan nih tahun 2026 HKBP. Tetap bahkan dengan family parenting juga akan di push selalu ya. Nah saya murah-murah do pehita madele ya to mak una songon tata de botik molo dicolek otik tertangis do kan butuh lu songon botik amat tahun ini otik doi colek tertangisin nak ya udahlah. Otik-otik karakteriko tarubah mak ya sesuai dengan waktu. Edak saya tabu to dah bah. Adiga kita diju, dah itu. Ai sonari solani umur biasa hiju. Adong dong apa dita 42 tahun dope stroke. Saminggu naik selesai. Jadi hadope. 48 tahun dope dah. Jadi saya stodok, toy mak karena matuai maju parjul, siapa bilang, ya? Malah sebenarnya karena matuai lebih tang do berengon, ya teh, lebih fight untuk menghadapi segala persoalan, ya. Songon gor minggu tanaking remini sere, saya ingot madenggan ni basam. Songon ido mulut tikiro pihak persoalan ni, unak kolang na cita-cita tok taingot. Taingok mak gudang lu binatonggi natajar lo siat Tuhani amin. Unang dokter marsati ta magu ya mang tiki kipas-kipas ta atau mak nikmati bro hidup ini kan ini abedung marsati ta Tuhan maos ya sotong hidup Tuhani kurang malu do peho mengucap syukur sotong ninna tuita kan ya. Gudang matongon nabu ita putiki ya taringot nabu tuh dope hita lahir baru di ngulut tahun. Jangan pernah kita mengklaim diri kita au ngajaguau bahkan ada mengaku ngahuapil bibeli sian kejadian sampai wahyu saya udah khatam 3 kali. Wow keren gitu kan. Apa jaminan lahir baru? Belum tentu. Dari karakter kita lah, dari metanoia kita lah, yang gampang tersinggung, yang gampang-gampang sakit hati, ya jangan dimauin lah, ya. Nah saya udah pembejuk rohani dong anak, batau tapi mei, ya, so tung. Laos gabe i muse di balos setu hita ya finishing well akhiri dengan baik dalam kehidupan kita finishing well apapun ya pertobatan kita
metanoio kita, transformasi hidup kita itu tetap berlangsung sepanjang waktu, tidak ada batasannya, unlimited. Unang tadok ala nong padita 27 tahun, ala nong situa bahkan udah pensiun, dan perlu be siapa bilang, siapapun gitu ya. Di situ kita masuk tuh ada topik nih minggu ta di Hata Indonesia next, kasih Allah besar akan dunia ini. Odo naboi tanikmati habal gaun nih di batang tak jahanaki ya. Ai songonondo holong ni rohani di bata di portibion rapita majahanaki. Wilala sudah itu kita hafal ayat kan? Mulu sudah kita hafal ayat badaku boto beda. Termasuk emas dui. Daido menyadari akan kasih Allah akan dunia ini, naboi berengota hidup kudus supaya menjadi milikku. Hidup kudus di hadapan Tuhan, di hadapan sesama manusia. Banyak karakter, ya, banyak karakter. Naboi dohonota songon patah dahon naung napunan di batahita. Banyak karakter yang akan kita tunjukkan Pak Bua naung tikosita hidup kudus di hadapan di debata. Barita merdungan poda, ya. Di sada luat tadok majo anon hudok luat nina asing gabe tong hirana manebisikan hudok majo di hutanami di CPAP ya. Roma sahalak padita manukun sadaruas ya. Judulnya dison Kristen atau HKBP gitu ya. Inna marupani nunga siadia lili kamu Kristen ninna ma tuinatai Kristen ninna dan Kristen ami aduh HKBP duhangi ya sederhana sih ya. Tapi di buku itu tentang itu kan HKBP ya Kristen au HP hutodong ini kan. Dan itu HKBP ya HP hutodong gitu ya. HKBP itu kan lembaga ya. Lembaga ya. Alana minggu dewasa dudungaing molodok songonon terganggu doha porsiomuna. Setung terganggu dah. Tidak satu agama pun yang mengklaim kita masuk ke kerajaan surga, tidak satu agama pun termasuk HKBP. Suatu ngidoko kamu bah maksudnya songod dia ya. HKBP itu kan lembaga agama nominasi HKBP Katolik GKPI ya. Haporsiotodo hidup baru kita yang menjamin kita. Jahado lapatan ni agamai sarupa doi bahwa agama songon naidok ni Paulus taringot tu patik si parorot doi membimbing mengguiding ya. Si parorot doi asal menjaluh haluaon. Paulus jelas mengatakan itu. Patik ni si Musaipe si parorot doi asa dapat kita haluau karena kita tahu itu memang sola gracia gitu ya. Berarti berbeda doa HKBP doa Kristen beda apa tidak? Beda doa kan? Beda lah ya. Suatu masuk musik suatu itu kamu ayah HKBP doa toho doa HKBP gitu ya. Bagaimana konsep kita untuk mengatakan bahwa benar-benar saya sudah milik Tuhan, dalam konsep kita untuk memahami bahwa segala karya Tuhan dalam kehidupan kita. Asa masuk kita di turpuk naon, asa masuk kita di topik naon, asa tak argahon balgani holong di debata di portibion. Asa masuk kita tu sada pamikirion natakas taringot tu balgani nasuhatan ai songonodo balgani holong dari bata di portibion. Jaladang holang umat HKBP holong nai
dan holang halak batak. Karena begitu besar kasih Allah di dunia ini, ya. Bagaimana kasih Allah itu unlimited, pertobatan, transformasi, metanoia kita pun tetap terarah kepada Tuhan. Finishing well, akhiri dengan baik, karena itu menjadi tugas dan tanggung jawab kita. Setuju katakan amin? Martanya kita. Soba nami dihuali Tuhan marhiti Yesus Kristus. Di minggu remini sere ingot ma dengan di basam ingoton nami ma Tuhan akka basami. Di minggu remini sereon holong mutung masai balga patuduhonon nami ma respon natakas laho mangarata-ratai memaintenance haporsiawan pakirimon nang holong ni rohanami. Kami tidak puas hanya HKBP, tapi benar-benar Kristen. Natoktong proses pertobatan dalam kehidupan kami. Tuho pasatami huriam HKBP Resort Cimanggison di akka program siulaon di bagasa mingguon nang tuak karena mangihut, baik itu pertanyaan suang songoni nang retret calon sintua dinaung terbentuk panitia parheon seksi parupuan na diketuai inang Siti Boru Bintang dohot AKBP Hana Asing parsahalai asa toktong mardala di bagasan panugunuguonmu suang songoni dohot rapat parhalado nanaing pasaton tohonan situa suang songoni manang di aka ruas ni huriam sian sikola minggu remaja na poso ama ina sahat tu horong lansia na berulang tahun periode 2 sahat tu 8 Maret dot ulang tahun pernikahan 2 sampai 8 Maret pasu manasida tabai gajang ni umur tabai hai pasu di nasida nalas ni roha makilala di bahasa-bahasa naung pinasahatmu marhite gajang ni umur tuak kana ulang tahun pernikahan Joshua 24 ayat 15 C au doho dang aku saja bu jahubama oluan nami di bagasan parsahiton nasopalo guarihami marsada-sada ho managabe tabib di nasida Tuhan pamalupon pahisarhon mentahirkan nasida sianaka penyakit basami natoktong pangasahon nami marite ubat manang terapi nailon ya ka dokter perhitian mui maddaoni sahid hisar mama nami nanami di bagasan linggoman asi dohot holong niroham diaka natoktong di bagasan las niroha pasampeton persembahan diakoni sosial hamoleateo dohot akan nama ragami marsangkat mahotu hading ulunami alau botu hami dilehoko pasu-pasu dihami asa tok-tok kabe saluran pasu-pasu tu humalia kami be soba elek pangiduan nami hupas hatami tu adupan memarhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapapungu piliata maredehita. Sunuku dengan
tatangiyakon mapiliata. Ali di bata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehor-lehor na denggan dohot na sauli basa na mauli utus. Hupasa tami mas yan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo mega be uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasya kami pilihanon patimbulhon harajaonmu. Di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang nisilehon-lehon mituhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliamanami na di banua gijang. Saya benar badia maguarmu. Saya roh maharajaonmu. Saya saud malomani roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangaku. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Selamat hari Minggu, Shalom.